Banywanyi barimo TV aho muri hose turabaramutsa, akaba ari Jean Pierre abashikiriza ibiganiro musanzwe munabimenyereye. Turiko turabashikiriza urukurikirane rw'ibiganiro vyerekana ingene tworera abana bacu tukabaha indero nziza batarinze guhahamuka. Twavuze ko tuzobashikiriza ibintu 8 bishobora guhahamura umwana, tukaba twabashikirije la fois passée twababwiye ikintu cerekeye umuvyeyi ataguma mu rugo cyangwa ataboneka, absence y'umuvyeyi mu rugo. Ivyo rero ni ibintu bihungabanya umwana, ari umuvyeyi umumama atahari cyangwa umupapa atahari, bose baribaza ati mama arihe, papa arihe. Rero bigatuma yibaza ati urugo rurafise importance, ugasanga nawe nyene azoruha importance nkene. Ikindi twavuze ni mu gihe abavyeyi bakanye. Gukanya kutereka umwana kumukunda n'amakosa, kuko nta wundi abafise imbere yiwe atari wewe. Rero arakwiye kubona ko hari urukundo rwinshi, kuko nabazo rutanga uko. Uno munsi rero tugiye kuyaga ikindi cerekeye ugukara cyane mu rugo. Gukara si bibi, ariko hari ugukara kurengeje. Mwibuke yuko iwacu inkoni barakunda kuvuga ngo ishikira igufa, ariko nishikira ingeso, mugabo ahandi naho igakora cyane. Umupapa arinjira mu rugo, abana bakiruka, na nyina akiruka wanashaka, kandi ibyo rero bikanezereza umushinga nawe wenyine ugarashitse. Iyo umwana rero abona ko se akara cyangwa nyina akara, ashitse agaca yiruka, menya ko hari ikintu kitagenda neza, azoguhisha ibintu byinshi, nta kintu uzokwigira umenya kiwiwe. Avuye ku ishuri bamumereye nabi, ntavyo uzomenya, n'amanota azotangura kuyakunyegeza. Bitume rero nta kuyaga bihari, abana bakuze ugasanga ntibanaterefona, ntibararamukanya n'abavyeyi babo, mukibaza igituma, kubera ko hari gukara kwinshi. Rero ibyo biratuma rero umwana ashobora gukura afise nawe ubwo bushake bwo gukara. Nico gituma mubona abantu benshi bakaze bakara mu bintu byose, nuko natwe twakoze dukari, bakubita, ari abagore bakubitwa, byose bivaho. Jewe nibaza yuko nukuraba ibintu byose bibaye byinshi biba bibi. Turagaruka ku kindi rero cerekeye abavyeyi usanga byose ari ukureka, hari relax birengeye, laissez-faire, abavyeyi bareka abana bagakora ibyo bishakiye. Hewe hagarika gukina, turafise ibikorwa, umwana akabandanya, ambara tugenda, umwana ntakore ibyo ateza gukora. Aho rero umwana aba ariko aragenda atiga amategeko ku munsi, niyakura nta n'itegeko na rimwe azokurikiza. Uzosanga ari wa muntu adashoboka akora ibintu uko avyishakiye, urisigengwa n'amategeko ahantu hose. Rero gerageza gukarira abana si bibi, mugabo babamenye igituma umuvyeyi yashavuye atanezerewe kuri iki. Hanyuma umwana ntakumurika gukora ibyo ashaka, kuko yisi irimo amategeko ateza kuzokurikizwa. Rero dutanga indero, turavye ibyo bintu byose bishobora kubashikira, kuko twabafashe ukuna kuri. Nuko rero niba iyi video yabanezereye, niba mubona ibituvuze ari byo, sangiza abandi nabo babibonereho, bavyumvireho. Wongere ugire subscribe kuri Limo TV YouTube na Limo TV Facebook. Ari Jean Pierre Rukundo, Limo TV.